Straight, bitong ka. Straight body. Oh, lakad. Run ka naman. Oh, tama, stop. Bilis na. Tapos, ano? Jumping jack. Hindi, yung exercise natin kanina. Yung no, yung paa, ganun mo, ganun. No, ganun, no? Yan, oh. Tapos back naman. Oh. Oh. Tapos, huwag ka hahawak. Control mo yung ano mo. Yan. Smile. Smile. Sa camera. Smile ka daw. Sa camera. Smile. Dalawang pati yung kabila. Ganyan, no? Ganyan ka. Ganun ka. Dali na. Paano makikita to ni Santa Claus? Oh, doon, lakad. Papuntang salamin. Ayos, straight. Run ulit, papunta rito. Galing ka ron. Tayo, dahan. Diretso. Oo, sige. Run. 1, 2, 3, 4. Oh, bilis pala eh. Alisin mo bilis si ano.